Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapana kun daddy? Sa dino ti papanam, Mirasol, anak ko. Mapana kiti ayan damanong nato? Agbakasyon akpailangi jay, tawan mat klase mi. Inawagam ka din ni Manong mo. Impakamom ka din agbakasyon ka ti ayanda kanimanang mo adina. Saan na masapol nga awagak ida daddy? Basta mapanaklat ni jay. Nagadulakit din nga salsaludsuden yun aya. Dakas ka ditag sa lunsod. Agsalsaludsod ak, tadi mo mat ibagbagang agbakasyon ka gaya mi jay, ha? Ay nawaw. Ay nakaado kayo manan ako nak daddy. O sige, agrubwata kung tasambutag ti first trip. Ay, di na pa sinumbatan ti sa lunsod ko. Talaga nga dasuk-sukir da itang anak ko. Oh, ada ka gaya, Mirasol, ating ko. Anya tararamidom dito'y balay? Anya kumapay manong nato. Umayak ko magbakasyon ngam, ay nawaw. Kastoy matgayam ti madanonak. Anya ti kahit mo sa wayan ating. Silupin kansa ko pala ang tididing niyo, manong. Idi pala napalabas at awan da ito'y manong nato. Aging gaita, awan latat nagbaliwan na. Anya ngay, kat manalon kami mo't kanimanang Modina. Kan may saan laada kami ti kastoy ti balay na dito probinsya. Ado kami ating ko. Sa dino nga ron nga iti pagturugak no kastoy laang manong nato. Ada may sa bakante a kwarto. No kayat mo, ipadalos mo kanimanang mo. Ijay ka na maturog, ha? Nagagkuti nagsarita nyo ka ni Mirasol. Di mo ni kaskaso da ijay, bakit? Ay nawaw. Saan anasayati kas dyan nga imbalikas na kan kalakay? Nairwam ngamin itibiyag ijay syudad. No kas tamat lagayam. Apay pala nga dito'y lugar tayo tinapili na pagbakasyonan. Mabalin mat nga ijay bakyulatan. Awanan ti ado asaw, bakit? Dalosan ti bakante asilid. Ta ijay ti pagturugan ni Mirasol. Una yun ayan nato. Anong sampay lang, bakit? Itay penganda ka dito iruar, Mirasol, ading ko. Apay di ka pa umunag. Ay, una yung tikas to eh. Awan signal. Nagrigat ti signal dito ayan yung manong. Talaga nakapsot ti signal dito, eh. Ay, nawaw. Kasano nga ron maipost ko na gito'y ladawan ko. No, awan matgayam signal dito eh. Ipos mo to yung makaawid kan, ah. Nasaysayat ijay. Tanapig sa tinek. Kan, enjoy yung kiti bakasyon mo dito, eh. Tapno makainana ka mat, ah. Ay, nawaw. Diyak makaanos iti kastoy, manong. Anya nga tangamin, numapantayo kiti agpiknik iti karayan. Oh. Amangan mat no adayo manan. Anya ka lagi din. Asidaglaang. Ala, mapantay to agpiknik. Sa dino tinapanan ni Mirasol, bakit? Nagdiritso iti silid na lakay. Nabanbanog siguro ang naglangoy. Nasayahat mo ito na makainan na. Anya gayam tilutok ka pang rabyan tayo lakay. Naskan amasapa tayo amangan. Tawan ti silaw tayo kat ni rumabiin. Pinikpikan tilutuan. Ison ti pangrabyan tayo. Ay nawaw. Magustuhan nga ti ading mo lakay. Sapay naka-arti day jay. Ket agluto ka latan, ha? Padasin ta. Sikan ti makaam mo lakay.
Agriin kan. Ading, mantayon. Kaya't ko pa'y ti maturog manong nato. Nakadasaran ti makan. Agsasango tayo amangan. Ah, anyat orasan ay manong. Alas 5 ni ti malam. Nasapa pa'y manong, umuna kayon amangan. Mga naktulat ta na paman na mariingak. Iba't yan daklatan iti si Daag. Anya? Ang... Ay na, awanan ti ato sa umanong. Kas na ko nakitayan. Kaya't ko pa'y ti maturog. Numabisin kayon, umuna kayon lahat na namangan. Oh, anyang hiti ko na ni Mirasol lakay. Umunata ka nun namangan, bakit? Anya, di mo imbagayan as ka na masapa tayo amangan ta mga no agawan ti silaw. Kasano ko nga ibagak nga ikat makaungot-mutan itay. Iso da dya, pinanawak lata na. Ay, nawawa. Agpaabak ka nga rod kan kwa na lakay. Saan matakas ta, bakit? Tsak kahit nga agapa kami. Ay, naimbag man ta maanusam ti kasta pa nagsasa o ti kapsat mo kan ka. Kasi ti kanayon ko nga ibaga, agnakam tulat ta. Kaano pa'y nga eh. Idi pa'y aman madlaw ko ti kasta at trato na kan ka amanong na. Agtap-tap palaklaan. Shhh, tasawang bakit? Amangan numanggag na ka. Addan tuman maipaganan. Ay nanato, saan ang mabalin ti kasta kanyak? Naskan lang ang maikan iti pagnakman day ta kabsat mo. Kusilapan naktubayan. Manong nato! Manong! Ada ka ni dito sila ni Mirasol. Aging ina na kami. Apay ngay manong, awan mat makitag, nagsipngat. Basta talaga katawan nga kuryente dito. Ay nawaw, kasano nga rod ang makapanganak no kastoy laang. Iso nga rod aririingan ka itay. Ay no, nayan ti kastoy abiyag. Agaramat ka pa iti salang. Ada pa ibasit ang nabati di kusina. Mabalinda dya pag silaw mo, ading ka. Ay nawaw, dayjay ti ipausar ni manong kanyak. Oh, agim impaki ka mat Mirasol. Agawin akon. Awan sirbik ang nagbakasyon dito'y lugar yo. Kalapaw lang arudan ti pagturugan, awan pa'y kuryente. Ay nawaw, asino nga min tinangibaga nga umay ka agbakasyon dito'y balay sika, Mirasol. No saan kumaasika tinaasawa ni Manong nato, di saan kumakastoy ti sasaadan na ita? Amom ipag. Saan anasaya at nga aginarti ka akasta? Nalipatam samutan. Pensyon laeng ni daddy ti pagbibiyagan yo. No awan pensyon na, awan lat amok. Day takat! Day nga ugalim ti jak kayat. Manakibiyang kalaunay sipod pa idi. Jak kayat asika ti maasawa ti kabsat ko. Natangsit ka pa'y laeng? Ay, di ta ka man laangan, laad! Ne, si kamat ti masabat ko Mirasol. Apay, agawit kan? Agawid ako na talaga manong nato. Jakon maanusan ti kastoy. Karo ajak maanusan ti asawam. Anyat na pasama kaya. Amang ano, tila imbagbagam ngamin kanimanang mo adina, ha? Ay nawaw. Saan asyak ti bagbaga ang manong? Tinalaing nga asawam ti pangibagami ti dayta. Ay, itikas ta pa nagsasawma din ko madlaw asikati ayan ti parikot. Makaammo kayon dita. Basta siyak, agawid akon. Awan ti agbiyahe ita. Nadadailan ti lugan ni Manong Carding. Awan ti pagluganam. Anya? Kat, apay-pay lang ang nagsubli ka, sika, Mirasol. Tapno ibagakan ka. Napilitan nakla ang tawan pagluganak. Kunamlamat no at sino ka nga agsasao? Day ta pa nagsasaom ti madiipag. No makapagsao ka mat. Ay nawaw! Saan ay apod no dagiti ibagbaga? Kita amat ti kasasadyo ita?
Awan pa'y nagbaliwan ti biyagyo. No anya tinasang patak abalayo idi napalabas atawan, isupay latang aging gaita. Husto daytan. Nakalalao kayo unay. Nakababayin ka dagiti ka aruba. Ay naman ong. Agsabdeng kan si Kamirasol. Saan akasta ti panagsasaom kani ipag mo? Okay, fine. Oh, ano mat day tanagado akayo manong nato? Salang dagito eh. Isupay man na napagsilaw ta enton rabi eh. Tani, nasipnget. Kasta? Wen, amo ka na irom kiti biyag iji syudad ading ko. Ang no anya a klase ti biyag tinadanunam dito eh. Ay kat ano sama? Saan ka unay ana arte? Saan ka ana riri? Umuna iti amin. Siga mati nagdesisyon ng pasyon dito eh. No mabalin laeng, di mo kumamat pagsasawa ni manang mo ah. I mean, siya kung ti mababain kan ko na. Siyak manan tinakita na. Basol ko manan. Tapnoy bagakan ka ading ko. Daga ni ipag mo adi natin na kay patakderan da ito abalay mi. Ay nawaw. Ti ibagam kit di manong. Di mo ammo tinagpili. No saan aday jay adi na tinakiasawaam, saan kumakastoy ti biyag mo ita manong nato? Apay nga kalaat mata si makitiulog kasla maulawag. Sapay, adapay lang ni manong nato iti bangkag. Oh, anyat mapaspasamak kan kami, Rasul. Ay, okay aklaan. Ay nawaw, iti kasta tono ti boses mo, madlaw asaan ka nga okay. Ada ka din nasakit kan ka? Awan ko nakmad. Di kan aglibak pa eh. Tano adada ka sa mapasamak kan ka, amang ano siyak tumanan ti pabasulan ti pamilyam. Pangamin, nasakit ti ulok. Kan, marik na ka maulawag. Mirasol! Mirasol! Agrain ka! Ay na, naimbaglangan ta nakahawid kalakay. Anyat na pasama, bakit? Ang gurigor ni Mirasol. Anya? No saan pa yan natalimu daw ita? Ay na, ang mga no saan ko pa yan amuhan. Alala, inka gumatang iti agas iti tersena. Saanan? Adapay mat jay agas aginatang ko ija ili di napalabas a bulan. Mabalin pa'y day jay. Ay, naimbaglang, tada ka. Huwag nga rudla kay. Di ka madanagan. Pinagtumarkon iti agas itay. Adan iti silid nga agin ina na. Iso adi mong disturbuhan. Ala, agyaman ak una iti panangasikaso iti kabsat ko, bakit? O, atuyan ti ka na, Mirasol. Diyak kaya ti mangan. Madidiriknak. Kasano nga rod nga agimbag ka ngay no saan ka amangan. Agtumaraklatan iti agas, ipag. Ay nawaw. Ita lang ngay nawagan nak iti ipag. O, apay na paulimag ka. Ay, naskan amangan ka pa iti inapoy. Sakpay nga agtumar ka iti agas. Sige man laangan. Manganak nga basit laang Uwan ag nga kangarudan tay subuan ka. Ay, saanan? Kabailak pa'y mat ipag. Kumusta tirik na mading ko? Nasayatan manong nato. Ay nawaw, nasayat nga rod no kasta. Naimaglangan tada ni ipagdina ang asikaso kanya. Wala, isorong bang agyaman kakankuha na ading. Wala manong. Agyaman aktukan kwa na, apaman na makasangpat. Makasangpay. Napanandaya? Mapan ka no gumatang iti asin, manong.
nagluto, ipagdina. Saanan Mirasol, kabaulakmat. Siya ka ro din tiagin na, itinanganan tayo. Ay, nawaw. Tulungan ka. Tawan mo titado mga aramidak dito Kababain mo't nagtugtugawak lang. Sigurado ka, saan ka na masakit? Wan, nasaya atin tirik nak ipag. O sige, tulungan nak nga rod Mirasol. Aywan gayam manang. Agyaman nakitipan na nga si kasum kanya kiti agsakitak. Kan pasensya kan kadagiti dakas anay balbalikas ko kan kamanang. Okay lang kanyak. Maawatan ka, Mirasol. Ay, nalpasan na natarimaan tilugan ni Manong Kardeng, Mirasol, ading ka. Mabalin mong ti agawid no kayat mo. Agbiyahe ka nung amin inton bigat. Inton sumaro no alawas latan manong. Anya? Ay nawaw. Itaman pa'y. Kaya't ko pa enjoy dito'y lugar iyo manong. Nga oray nakapsot ti signal. Kanawan kuryente. Anya ngay kumaita manong. Sana balit awan mat online class me. Aywan gayam. Mabalit ka diya mapantayo manan agpipiknik ija karayan inton bigat? Ay, kasaritam to ni Manang mo adina Uwan, kuna namat itay sinaludsod ko manong. Ay, kastaya. Ay, kat no nagwan na kita agpiknik tayo nga rodan inton bigat. Ay, nawaw! Kasta Mirasol, di ka ag-arte-arte, adalam ti makibagay kan kang runaan iti amin, respetuam ti asawa ti kapsat mo, iti kasta nasaya at tiin kay panagkadkadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.